Iya, di siang hari yang berbahagia ko, antah kutiko ko nan elok, antah wakatu ko nan baiak, sadangnyo rancak bungo kambang, jalo taserak ikan tibo, kini lah tibo bana di wakatunyo. Apo tu, Mak Lipon? Dulu supiak surang, kini lah baduo. Iyo, iyo, iyo. Pandai-pandailah hiduik barumah tanggo. Dari ketek anak digadangkan, rangik saikua balau kanjuak, aia mato anak digadangkan, kini anak surang lah baduo. Iyo, batua sakali. Jan lupo jo mandeh kanduang, nak. Iya, itu pasan mandeh. Iya. Buat marapulai Oji dan Anin, salamaik manampuah iduik baru. Semoga langgeng sampai Awak doakan sampai ka anak cucu dan dunia akhirat. Iya. Dan berkah dengan anak soleh dan soleha tentunya. Iya, banyak urang kegiatan kini banyak, hari Senin, hari Selasa, hari Rabu, hari Kamis, hari Jumaik banyak. Kini hari baralek, hari apo jo? Kini hari baralek awak, ndak tantu mau jari kini, oh, mau lupo jari kini, mau lupo. Hari sudah tahu. Iya. Emang kini hari apo marapulai? Hari Rabu kan? Kapatang hari Rabu, kini hari Kamis. Itu Jumaik kami. Ah, Jumaik, Jumaik alun lah, capek nah hari Jumaik. Iya, oke, iya. Sobat Tumbang, kegiatan harian. Iya, kalau di Jakarta ado namonyo menghitung hari. Hari Senin, hari Selasa, hari Rabu, hari Kamis, hari Jumaik, hari Sabtu, hari Minggu. Kalau di siko namonyo? Kita menghitung hari. Menghitung hari. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumaik sampai Sabtu, Minggu. Sabtu, Minggu, iya. Iya. Tapi kalau urang karajo di kantua tu paguno sampai Sabtu. Hari Minggu baru libur. Kalau awak sampai nyo, awak mancari pitih. Iya, tiap hari cari pitih. Tiap hari cari pitih. Sobat Tumbang berjudul Kegiatan Harian. Manicar Putra Bungsu. Hei, hei, ha. Yo. Woo, yeah. Hari ini ado dek aku mau itu. Hari itu dek ado dek aku nak mau ini. Hari ini aku mau itu. Satiok hari suko ini dan itu. Banyak sekali Mak Lipon. Iyo, Jo. Hari Senin, hari liburku. Hari Selasa juga liburku. Iyo, Jo. Hari Rabu juga liburku. Setiap hari libur selalu. Ha, Mak Lipon. Hari Kamis, ado juga liburku. Hari Jumaat, ado juga liburku. Hari Sabtu, di malam Minggu. Iyo. Hari Minggunya libur selalu. Hei. Hari Kamis juga liburku. Hari Jumaat juga liburku. Hari Sabtu, di malam Minggu. Hari Minggunya tidur selalu. Hari Senin, Selasa, Rabu, jo Mama, oi. Hari Kamis, Jumaik sampai Sabtu, teh Mak Lipon. Hari Minggu, libur selalu, oi, Ama, oi. Itulah anak ayah dan ibu. Itulah anak ayah dan ibu. Itulah anak ayah dan ibu. Wuh. Hei. Mak Lipon. Iko maju jalan namonyo. Iyo. Tak bisa deh, kau boleh buat. Payah, Mak Lipon. Anu aja, Mak. Main yang Mak Lipon, payah. Iyo. Itu makonyo cocok jo Mak Lipon. Hari ini, ah, aku mau itu jo. Onde. Hari itu, ah, aku mau ini. Banyak sekali, Mak Lipon, Mak. Hari ini, aku mau itu. Aku suko ini dan itu. Boleh. Ajo lah, Jo. Hari Sinain, hari liburku. Hari Salasa juga liburku. Iyo. Hari Rabu juga liburku. Setiap hari libur selalu. Mak Lipon. Hari Kamis ado juga liburku. Hari Jumat ado juga liburku. Hari Sabtu, aha, di malam Minggu. Iyo, Mak Lipon. Tapuak tangan saketek anak ayah dan ibu. Ayah dari mana anak ayah dan ibu, Mak? Iya. Anak ayah dan ibu sadolanyo. Oh iyo, jadi anak dari ayah dan ibu. Iya, kalau ado ayah dan ibu, baa caronyo? Iyo, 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 iyo. Oke, bang, berbahagia siang hari nangko. Ah, rami urang nan tibo Malepo. Ado nan gadang, ado nan tuo, ado nan mudo, ado nan anak, ado nan ketek, ado nan panjang, ado nan bulek. Sado langkok sadonyo. Langkok sado lah Malepo. Iyo, di hari yang baiak ko. Hari baiak katiko elok. Iyo. Sadangnyo rancak bungo kambang, jalo taserak ikan tibo kecek urang. Kini lah tibo bana dek wakatunyo. Atuh. Dulu caliaklah Supiak. Ah. Dulu Supiak surang, kini lah baduo. Batua. Iyo. Sanang hati induak jo ayah sarato sarato urang kampuang kasadonyo mancaliak anak kini lah basandiang baduo, yo. Iko namonyo urang Minang baralek gadang Malepo. Iyo. Caliak dek Malepo. Kalau urang Minang baralek gadang ka Malepo, beko ado tari piriangnyo, ado tari pasambahnyo. Ado tari panyambutan marapulai nyo anak daronyo. Ado main talempongnyo bagai. Iyo, itu urang Minang tadi. Patang. Hah? Patang. Alah siap. Alah salasai. Alah salasai. Iyo. Oke, Jo, karano marapulai ka jadi sumando ranah Minang. Batua. Sumando tu banyak macamnyo, Jo. Di ranah Minang tu kalau ndak salah ambo ado lapan macam sumando. Ampek. Tigo, ah? Kacang miang, lango ijo, lapiak buruak, sumando niniak mamak, ampek. Ado tigo lai. Apo tu? Ado ampek lai salah. Sumando Manyumando, Sumando Sungai Landie, Sumando Jaman Now, Sumando Pelakor. Ado lo tu, yo? Ado. Cubo tarang ciek Sumando Sungai Landie. Sumando Sungai Landie tu sawah abih tajua karambia. Oh. Sumando yang suko manggadai-gadaikan pusako tinggi. Oh, gitu. Tamak gitu, yo? Iyo. Tamak, yo. Itu jan dipakai. Ah, Sumando Manyumando. Sumando Manyumando. Sumando yang suko manggado-gado jando. Oh, itu lah samo aja pelakor tu mah. Iyo. Iyo. Kalau ciek lai Sumando Jaman Now. Jaman now. Iyo. Ah, iko sumando ko tahu jo teknologi. Teknologi. Wah, tahu rantiang ka manyucuak, tahu dahan ka manimpok. Oh, gitu. Sumando niniak mamak mano? Iyo, ampia samo yang tadi tu dulu. Pandai mangaji, rajin sumbayang gitu. Rajin sumbayang, santun ka nan ketek, taat ka agamo. Wah, kalau paku kacang balimbiang. Tampuruang lenggak-lenggokkan. Anak dipangku kamanakan bimbiang. Urang kampuang dipacuekkan. Kok dipacuekkan? Dipatenggangkan. Urang kampuang dipatenggangkan. Sembarang sabuik, yo. Itu nan manjadi urang sumando di ranah Minang. Iyo, iyo. Nan ketek disayangi, samo gadang lawan baiyo, nan tuo dihormati, nampak cewek dipabini. Nampak cewek dipabini. Nampak cewek dijagoi. Dijagoi. Masa nampak cewek dipabini, sado lah, beko. Tapi marapulai awak kini ka manjadi sumando niniak mamak. Ka pai tampek batanyo, ka pulang bakeh babarito. Tarakhir caliak apo tu? Sabuah tembang berjudul Nasib Sumando Tingga jo Mintuo. Jo nasib sumando, macam-macam bantuaknyo. Do sumando kacang miang, do lapiak buruak, sumando manyumando, sumando Sungai Landie. Tapi nan dicari sumando niniak mamak. Hei. Tuo berang-berang, anak disayang-sayang, jikok ka lambek pulang, dek mano ka malangkah. Tuo berang-berang, anak disayang-sayang, disabuik urang. Mintuo berang-berang, anak disayang-sayang, jikok den talambek pulang. Sumando disabuik urang. Urang sumando disabuik urang. Urang sumando. Gilo bakaruah arang. Aha. Hei. Nyampang ado den nan sakik kapalo, batambah panik, tambah bedo, tambah rumik. Urang sumando tasabuik. Nyampang ado den nan sakik kapalo, batambah panik, tambah bedo, tambah rumik. Urang sumando tasabuik. Urang sumando, yo nan tasabuik. Urang sumando. Licin sarupo baluik. Hei! Cuiko nasib sumando, ado baiak dek yo buruaknyo, ulah saganang ka mintuo, nampak di muko nyo elok sajo. Iyo, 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 iyo. Hei. Iyo. sayang, sayang. Jikok den talambek pulang, sumando disabuik urang. Urang sumando disabuik urang. Batua sakali, Mak Lepoh. Urang sumando. Nan gadang pinggang. Hei! Hei! Nyambang ado den nan sakik, kapalo batambah panik, tambah bedo, tambah rumik. Urang sumando tasabuik. Nyambang ado den nan sakik, kapalo batambah panik, tambah bedo, tambah rumik. Urang sumando tasabuik. Urang sumando, yo nan tasabuik. Urang sumando. Nan panjang jangguik. Hei! Cuiko nasib sumando, ado baiak yo buruaknyo, ulah sagan kami duo, nampak di mukonyo elok sajo. Hei! Di dalam rumah tanggo, ado susah sanangnyo, makan talambek biaso, nampak di mukonyo elok sajo. Nampak di muko onde nyo elok sajo. Nampak di muko lah rami urang kini nan tibo. Ado pulo dek Mak Lepoh nan tibo urang sumando. Ado nan tuo, nan mudo, nan jando-jando tibo. Ya. Langkok sadonyo jo. Iyo, iyo, batua sakali, Mak Lepoh. Dari nan gadang, nan gadih, sarato jo nan Pokoknyo langkok. Pokoknyo langkok sadoalahnyo, Mak Lepoh. Iyo. Ado nan galak, ado tamano, ado juo mamacik muncuang. Muncuang tu, mamacik muncuang tu malap siap makan. Iyo. Atau malampok karano nyo galak gitu. Iyo. Oke, Jo. Selamat siang dulu para undangan berbahagia. Iya, dan selamat datang dulu buat hadirin yang baru hadir. Iya. Dan selamat menikmati santap siangnya di sini, ya. Iya, selamat makan. Makan. Jangan selamat mencicipi. Eh, kau mencicipi saketek. Cicipi saketek sajo. Iya. Banyak-banyak nambah. Banyak-banyak nambah tu. Iya. Yang penting banyak makan. Banyak. Hati tuan rumah sanang. Banyak makan, pasti kita sehat. Pasti sehat, ya. Iya. Kalau kurang makan? Kita kurang sehat. Mens sano in corpore sano. Artinya? Di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat. Iya, berarti Mak Lepoh tu pintar, ya? Iya. Pintar, istilah-istilah asik tu, ya. Oke, Jo, kita kembali dulu kepada MC, ada? Ya, selaku juara tengah medan, atau Mak Lepoh bersama beko. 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 Ada sesi berikutnya. Atau tidak, kita minum lagi, atau rokok, rokok sabatang. Oh, gitu. Terus kakak satu lagi tu kapan ditampilkan? Iya, beko jadi yo. Oh, jadi, beko jadi, ya. Aman tu? Iya, jadi. Oke, kembali dulu pada putra bungsu, kepada TKO. Tukang apa? Tukang otak. TKS? Tukang sorak-sorak. Oh, gitu. Bersama Mister Iko.